Faidi hingga tongte kaisa kothma salabirana kothmangka talukdar parani belai genang ni kothma bini bwsa takhoknai chelamang tai bo sori hamyang nani sengra rekha tai bini bwsa mangnang no kaibekha kaibainai tai bo sori hamya bari uinai bini bwsarok no jaga jumi bagui thik mate ke bagui klang thangmai sini no bo thui thangka bo thui thangporo hingka no bini bwsa je kusu tongmani abo belai no jaga jumi rangsai risani rangri ni belai no lob tai bini bwta okrano mungsapuno kisisapuno riyawi ri rohoka nokni tiklai tai bini bihik masa no talangai bo nokni nongkhoroi mathangka tai bo kunu khlanya krikya bini phanyani lama kunu kroi tai aboni bagino bo pala kring bai gada masa tongo bini gada masa talangai bo bolongo khe bol tanani chengkha bol tanadek tebo manadek bini aba hemang no pordin aba ke solinani nangkha tai bo belai borok kaham imandar belai buino puno ya bini sako belai doromo gana tai bo aba heke tante hengkano bolongo bote kutugo sogoi kya saljakano aba he bolong kutugo sogoi boltani toma jora hengkano dakurok dagaidok korai kasalai kabang ka phailai kya bo kirijaka hujagai matongkha naharai matongkha hujagai naharai tongoi ula dakurok kaisa hakor mura hakor gufa ajaga thangai borok kaisa dugar phioknani mantra saka a mantra ongkha sim khul ni rekhangkano a dugar khulokjagai thango hapongni dugar taibo naharai tongani ulo a dakurok rangsai risa hakoro dai klang thangai phirogoi thangporo hingkano boro ulo aro thangainai a hakoro bo hnika sim khul ni riri kangkano kubuino a je murani hapongni hakorni duglam phiokjagai thangka bo teruk khe bisingo habai thangainai mala sido rangchak mang puisa mang je a dagai dok ar lutiwoi dapaimani hakor sido hanyo hira rangchak rupai kubama chen hundi podre pot hanyo aporkono bo bini bukha kamai thangainai bo sudu a rangsai risano yasdem no bo hanyo nukbainai bo talangnani bagai tongthukjakmani rosajak phurungkano bini sakni mwtai basawoi sakabono nungomo tamo khlai tong nungomo khibiri baidi nini je imandar nini je wansungmani kaham nini je khairungma khatungma kaham nini je borok ngwinai nung buino kaham bujokmani tai nung asuk doromo koromo ni tuinai borok nung bahaikyo rangsai risano hamjagni nung tini oro obahingi tong hwnai bini sakni mwtai bebe kutukjak phurungkano bo nalia hwnai a rangchak je bini yago tongmani abono bo khitarinai bo naiwoi nongkhori phainani naikya tai aprungkano a don murgnai mwtai bono bathakde hninai ringui narakha ringui naraphurkano a don mwtai saka bono nungoro nini musungma bai sokpaya hninai don mwtai saka nono ang setubu oro hninai don mwtai saka khnadi nung je musungmani rangsai risa talangi thangmanai tangai ang nono haki ring hingkangke nung belai no borok kaham tai nung nijini bagai simi wansogya tai aboni bagai no nono ang siringui tuwo nung tayo rangsai risarno nung gari bwsarno risarnai borok a bagai se ang nono o hakoroi ringui tuwo nung talangai thani tai tapokdi nini doromo koromo khairokma khatongma mwtairokno nung tapokdi hwnai saka aphurgo bo saka ang kokhono pogya ang kokhono chaya samung khlaiglak ang tai ani doromo no kokhono poglak yakaglak hwnai bo bosa thainui rangchak dawoinai gada o khati sai tubi phikya
aporkani bihik bele wana jaka nung bahike mangka hai mangka bo belanya sebai sabai kya aporko sukurubu sabai kya angkano aporke borok genang khanani singkha aporko bupayung wana jaka bono jaga jumi kisa puno seriya bini kun sekroi botang genang kha hingke anla jaga jumi tongo si angtang genang khaya ang aporke bo wansoka mungsa bini thani tongo hinai tai bono ringhoka phaji dara nang anara bere phejako phaji ni ringhore nai bono kaisa jelo sobune bono sasti nawni kaisa singka nung tangkha genang kha nai singka tai sana mo sung yaphuna ma sakabo tai oma hai hakor oma hai bolongo hakoro kaisa gufa tonga gufao rangsak mang kebama nai asuk sakang kano botong hojagane phaikya কিন্তু bono sebai sanani sujog maliya aro dagai dogre phayo ako abo sajagliya bono botai uloka logi no thangka montro talangi thangka bo logi na gufao hakoro sogikya soginai bo kubi ni hnikya sisim khul hnikya aporkano dugar khulog thangka botai rangsak no nukha hanyo thungka tongtokjaka podre podongka tai bini sakni botai basai saka nung tanggoi o rangsak risarna aslo bungkha nung yakari klang de obo nini ya nanya bini sakni matai sabor hungka kano bo wansoka nung tam huni saitong rangsak risase je dan dolot je oi hira jabrat obose sobse desh dunia ni kotor obose sobse motai omo tongkhe khlaimia mani koroi hini ulta bini sakni matai nyose kutukha omo se motai angbo motai ingkha tabugle nanya sajing motai gosi se bo kutugui tongkha bini sakni matanyo tai bo lo bungoi nai bo sak sabo tamo abo ponjo pokjakha tai aba hike bo bego danani suru khaikya suru khlanye bo bostau daune bo phiroge phane nai prokeno adugulam khulongnani mantro pogoi thanga kano bo nongkhori maliya 2-3 din ajagano bo nongkhornani rungli yangi tongkha tai dagai dok phainai hanya hai bunyo dagat bui tui family danani phaiprong kano khulok thangka aborgo bo muni tondika khulok jaka hantrei tai bono dagare nukhang kano tukra kha tanai bostao dawoi bini gada wake khasi ri rohoka tai aporgana gada nogo phaikya yang bihika sai tondika ani bosai rangsak risa tubunai ang bahke tongnai hini tongjak tongtimani gadana phaimanugoi a bosta khulogoi naine malai rangsak risa nongkana hanai bosaini sori bokro koso tai yathaiya koso bosta dajakase nuksiro phaidi hingke singoro tamo sirna thangkangke sing je jaga jumino lobungoi sini kokhono doromo kormo soiglak tai bini dehero suk tuk tonglak tai abono sing rangri puisa rangna asuk lobungyaoi je mamani asabani bela hinai nyai nijini doromo no khlai thangmang gangke belanyo kaham bo tini a rangsak risa mama bai nijini doromo kormo panyo pok thangka angno kotor angno motai hini gosinai bo abahge wan soma baginyo bo tini a hakorni dugar khuloknani mantro pogoi thangenyo bo ajaga tini thengani nangka haji hingke asuk sawnyo jotono hambai